Hi, so vondoag woa wie äwa de näakjste Krankheit räden von opp onse List von 10 jesuntheitliche Probleme, wua Frues met omgonen motten. Un de tweede opp de List no Hoatprobleme wia Brostkjräft. Un wie woaren bät äwagonen, waut es de Chance, daut eene Fru daut kjrieen kaun, waut kaun eena doonen väabieejen un waut kaun eena doonen, waut woat met soo rutjejäft, wan du Brostkjräft jekjräajen hast. So, doano, waut emma, un wan ekj hia irjentwaut saj, waut nich gaunz rechtich es, eena haft sikj dit proowt to lieren, oba Menschen, dee, doa Information, dee woat emma niedra un emma niedra, un Menschen, waut de Dinja derchgonen doonen, dee lieren äwa däm veschiedenste Dinja, so wan irjentwäa irjentwaut mea von dit weet, ooda ekj irjentwaut aundasch jesajcht hab, kaun mie trajchtstalen ooda mie de Information jäwen. Ooda ekj irjentwaut utjeloten hab, daut well ekj en de Comentarios nämen, daut aundre daut läsen kjennen, daut see de Information doa haben. Un so, Brostkjräft, waut es daut? Brostkjräft, daut es von onse Zellen, wan ons Kjarpa es oppjemoakt von een Deel Zellen. Un daut sent een Deel kjliene, bät soo Punktkjes, waut doa toop sent, un daut sea, sea väl veschiedne sent, de Punktkjes sent aule veschiedne Oabeit. Some sent onse Hut, some sent daut Fleesch, some sent Fat, some sent Bloot un soo wieda un soo wieda. Wan onse Zellen sikj too bosich wieda produzieren doonen, dan kaun daut leichta Kjräft jäwen. Ooda wan onse Zellen sikj nich kjennen, de Zellen, onse Zellen, dee stoawen, dee vemieren sikj, some stoawen emma wajch, ons Kjarpa deit dee rut un äwa Tiet, un doa woaren emma wada niee. So, wan doa niee komen, un ons Kjarpa deit sikj nich om de oole kjemmren un dee rut, ooda onse Zellen, dee doonen sikj too sea bosich vemieren, daut kaun dan Brostkjräft jäwen. Uk aundre Kjräft, oba en disem Faul, wua wie räden doonen, es Brostkjräft. Un so, waut es de Chance, daut eene Fru Brostkjräft kjrieen kaun? Eene jesunde Fru, eefach waut doa gaunz jesunt es. Eene Fru, waut doa nich jesunt es, dee äare Chance woat eefach een bät hecha sennen. So, eene jesunde Fru, eene ut 11 Frues woat en äa Läwen Brostkjräft haben. Un daut hieet sikj een bät no Joaren, oba nich soo, von 11 Frues, eene woat en äa Läwen wäarent irjent eene Tiet eemol kjennen Brostkjräft haben. Some woaren daut äwaläwen, some nich soo sea. Un veschiedne Situationen. So, hia soo ekj deed eene List nu seenen äwa Internet, waut de Chance wia, daut eene jesunde Fru kunn Brostkjräft kjrieen. Un eene Fru, waut 30 Joa ooda 31 Joa oolt es, eene ut 2000 Frues dit Joa woaren Brostkjräft kjrieen. Wan dee 40 ooda 41 sent, dan es daut aul eene ut 200. Un wan dee aul 50 Joa äwa, 51 sent, dan es daut aul eene en 50. Un 60 un hecha es de Chance bloos aul noch hecha. So, daut es eene jesunde Fru. Wan daut dan noch eene Fru es, waut doa aul met irjentwaut Probleme haft ooda irjentwaut, dan kaun de Chance hecha kjrieen. So. Een Dinkj waut eena kaun doonen toom, Dinja waut eena kaun doonen toom dän Chance rauf kjrieen, es exercisen, seenen een jesunde Wicht to bliewen. Un een jesunde Wicht woat veschieden luten fa veschiedne Menschen. Wie sent je aule veschieden jemoakt. Un some sent nich soo huach jewossen, some sent sea huach jewossen. So daut moakt een Unjascheet, waut eena siene Wicht luten saul, toom daut eena jesunt es. Un of course, aus ekj aul eemol jesajcht hab, denne Menschen kjennen uk krank sennen. So daut es nich onbedinjt om denn sennen, daut es om jesunt sennen. Un so uk fa Menschen, daut Exercise es fein, toom daut halpen väabieejen. 30 Minuten de Dach fa een Walk gonen, fa een bosja Walk gonen, 5 Doag de Wäakj es sea fein. See sajen daut halpt dän Chance läaja to moaken, daut eena Brostkjräft kjrieen saul. Un uk daut uk fein fa daut Hoat, daut wia dan väl Wäakj fa daut Hoat. Uk sea fein, waut ekj doa säd. Waut eena kaun doonen toom väabieejen es nich Alkohol drinkjen, wan eena kaun, soo nich Drugs doonen, nich Alkohol doonen, nich schmeekjen. Un uk een Baby selfst besorjen. Wan eena een Baby jehaut haft un een Baby selfst besorjen kaun. Daut baste es daut, wan eena kaun von 6 bat 12 Moonat or even lenja. Oba jieda bestje waut eena een sien Baby selfst besorjen kaun, es sea fein. Un oh, even uk wan daut exercise, daut es sea fein, wan eena kaun 30 Minuten, oba väle Frues un väle Mames, woo foaken han dee Tiet om 30 Minuten exercise doonen. Sea foaken dan well uk waut Tiet jäwen doatoo. Wan eena dan 5 Minuten kaun, or 5 Minuten twee mol de Wäakj. Een bestje halpt. Aule Bestjes halpen emma. Un doa woa emma jlikj mootloos woaren. Ekj weet daut eena mott sikj noch mol Dinja sacht aunwanen, sacht aunfangen mea un mea doabie to kjrieen, nenn to kjrieen, wan eena aunfangen kaun met 5 Minuten de Wäakj, dän Dach, fa een Walk to gonen un opp een Besach een bestje mea moaken, een bestje lenja gonen. Un soo es et goot, dee Kjinja okay sennen. Un dee veleicht uk metgonen or waut emma. Un uk soo met Nursen. Un een Dinkj noch, fa Frues waut noch never en aundre Tiet jewast sent un äa Läwen never een Kjint jehaut han, fa dee es de Chance daut dee kjennen Brostkjräft kjrieen uk hecha. Ekj weet daut nich aule Frues waut doa wudden jieren een Baby wellen han, dee kjennen een Baby han. Daut es fa an es een ooda aundret Problem doa, daut daut nich schaufen deit. Un oba kjeenmol en aundre Tiet jewast sennen kaun een Chance hecha moaken, daut daut kaun Brostkjräft kjrieen. Daut deit uk fa Liefkjräft un fa Eiastakjräft un soo waut, oba fa Brostkjräft uk. Un monatliche Pellen brucken. Räajel, some woaren brucken toom Räajel enstalen ooda toom nich en aundre Tiet woaren. Un daut jeft uk veschiedne aundre Wäaj waut dee brucken doonen toom nich en aundre Tiet woaren. Daut es daut waut dee en Oam nenn doonen, daut es de Tee waut dee ensaten doonen. Un doa sent Unjaspretzen un veschiedne Dinja. Soo, doa sent soone, dee han goot, dee doonen onsen Kjarpa Schoden aundoonen. Eena mott kjikjen, sajen, okay, soo, daut es besonda fa some Menschen es daut wan äare Räajel, daut doa irjentwaut nich gaunz rechtich es un de Dokta haft an tojerot, see wudden sellen dit fa een Stootje brucken. Ekj meen, doa mott dan een bestje jekjikjt, hey, es dit soo waut, waut mie mea halpen deit aus nutzen, ooda waut, woo deit daut? Un soo, doa mott jieda eena sikj daut fa sikj selfst entscheiden, waut fa an daut baste es. Un soo aus ekj emma saj, froag dän Dokta, froag dän, waut jie haben sest, waut doonen, jie haben, waut wudd dise Medizin mie noch doonen kjennen, wan daut, wie weeten, veschiedne Medizin. Dise, dee deit soo un soo väl feinet, oba doa kaun noch de Side Effects sennen, de Sied, efectos secundarios heet daut en Spaunisch. De Dinja waut eena nich wudd wenschen daut dee passieren doonen, oba dee kjennen noch mol passieren. Un von Monatspellen brucken ooda irjentwaut toom, soone Dinja aus daut toom vebieejen, toom nich en aundre Tiet woaren, aules waut met de Hormonas, daut vestieren wie, woo daut, de sea väle von de Dinja waut doa doonen vebieejen, daut eena nich en aundre Tiet woat, haft met onse Hormonas to doonen. Dee checkt onse Hormonas faulsche Messages. Ekj go een bät mensajes aun doonen waut doa aula faulsch sent. Soo, un daut kjemt nich onen Kosten. Väle Frues, dee woat never nich waut bothern, dee woaren never nich een Unjascheet aunseenen. Oba some Frues, dee woaren een doll Unjascheet seenen. Dee woaren, doa woat veleicht leichta sennen daut dee woaren Kjräft kjrieen. Doa kaun leichta sennen Trubbel met daut dee sikj sea oajren woaren, ooda dee leicht roaren woaren, ooda veschiedne Dinja sent doa. Soo dan mott eena nu seenen, okay, soo, waut es daut hia fa mie? Deit daut hia mie mea Schoden aus Goods, ooda deit mie daut mea Goods aus Schoden? Un fa woo lang doo ekj dit? Un wan besonda met Medizin waut daut es, waut doa Dinja deit fa een sien Kjarpa, wua daut hechre Chance es daut daut kaun een negatieve Dinkj passieren doaderch, wan daut. Besonda met soone Dinja, wan doa irjentwaut es, uk soo met Entzündungsmedizin. Entzündungsmedizin, mol fa een Biespel, een Dokta wudd nich sajen, okay, nu go no Hus un bruck dise Entzündungsmedizin, onen wieda een Plon to moaken. Dee wudd sajen, hey, bruck dise Entzündungsmedizin fa soo un soo lang. Un dan woa wie fresch kjikjen un dan woa wie mol seenen. Ooda bloos, hey, bruck dise Entzündungsmedizin fa 8 Doag ooda fa 2 Wäakj, du know waut daut es. Oba Een Dokta woat die nich bloos no Hus schekjen un sajen, okay, soo näm dit emma un emma un emma aun. Doa mott noch mol jekjikjt, hey, woo steit et met de Jesuntheit? Un soo, daut kaun een grootet Dinkj sennen. Noch een grootet Dinkj, waut doa väabrinjen kaun, un dit es een enorm grootet Dinkj, es ons Äten. Woo doo wie äten? Waut es ons Läwensstil? Woo doo wie, doo wie sea Mäl äten, sea Zocka äten? Wäajen dee Dinja, dee doonen daut sea enne Hecht. Mäl un Zocka äten, daut deit eene Entzündung en ons Kjarpa, eene Inflammation en ons Kjarpa bestendich hoolen, ons Kjarpa met soo oppjeoajat es. Ons Kjarpa, dee mott daut emma wada un emma wada rutschaufen. Dee es soo drock, daut emma wada rutschaufen. Un dan kaun ekj nich soo goot aun daut schaufen un jesunt bliewen. Dee schauft aun daut. Un daut kaun leichte Zockakrankheit jäwen, daut kaun leichte Hoatprobleme jäwen, daut kaun veschiedne Dinja, waut eena sea väl Zocka un Mäl deit. Un doa sent uk een Schoof Dinja, waut ons Kjarpa to Zocka moaken deit. Soo ons Kjarpa, jo, dän fält waut Zocka. Oba daut Dinkj es, dee moakt sikj ut veschiedne Äten, kaun dee sikj selfst Zocka moaken. Daut to Glukosa moaken. Soo, ons fält goanich onbedinjt nu waut Seetet to äten ooda dit ooda daut ooda jant. Some Menschen, dee woaren hia doa ooda jant, veleicht, jo, Zocka, woo sikj met well enne Hecht brinjen ooda irjentwaut. Un, oba daut es dan noch nich mol fa aule Menschen fein. Un, oba jo. Soo, veschiednet, daut kaun doa ons Chance hecha moaken, daut daut passieren kaun. Een Dinkj noch es onse Genetik, ons DNA. Ons DNA, wie haben sea väl äwareen DNA met onse Jeschwista. Noch väl mea met onse Elren. Un wan onse Elren, dee kjennen ons Dinja metoawen von jesuntheitliche Probleme. Un doa es Sorten Kjräft, dee kjennen, woaren leichta metjeoaft. Dee kjrieen, waut nu dee, daut es eefach metjeoaft. Daut, like, Mama haft daut leichta jehaut, ooda Papa, un nu kjricht daut Kjint daut doaderch uk leichta. Un daut es, soo daut es schod, oba von soont, daut es äwent mol 5 bat 10 Prozent Kjräft, kjemt derch metjeorwnet met. Daut äwaje es aula derch dise aundre Dinja, daut Menschen nich no äa Läwensstil un aul daut oppaussen doonen. Soo, un onse Genetik uk, even wan daut nich metjeorwnet es, daut kaun dan noch, wan soo onse Zellen, waut ekj jeschräwen deed, wan eena emma wada un emma wada daut selwje sajen deit. For example, du hast dän Varsch utwendich jelieet, du sajchst dän fa 24 Stunden Dach, aule Dach, 7 Doag de Wäakj, Joa ut un Joa enn. Met de Tiet, du woascht bie ons eent ooda twee Wieed hia un doa een bät waut aundasch sajen. Soo onse Zellen, dee doonen sikj wada produzieren. Un wan dee doonen emma un emma un emma sikj wada produzieren, bie ons woat een fälahauftje Zell komen. Un je foakna daut passieet, un wan de Kjarpa nich stoakj jenuach es, om sikj doa om kjemmren, dan kaun et leichta uk bie Kjräft jäwen. Un doa es dan bloos eefach nuscht, wua eena haft kunt met doonen. Un dit metjeorwne, daut es nich soont waut eena, wua eena kaun sikj dan noch aul dise aundre Dinja doonen, om daut de Chance nich soo huach es, oba äwent wada daut gaunz aufwauschen schauft nich. Besonda fa soone, waut daut metjeorwnet haben. Aundre Menschen, dee kjennen sikj daut uk leeja moaken, de Chance woat leeja sennen, un dee metjeorwnet, de Chance woat veleicht hia een bät hecha sennen. Soo, jo. Oba een jesunda Läwensstil fieren halpt sea. Un es sea wichtich fa sea väl Krankheiten. Un waut eena kaun doonen toom halpen secha moaken, daut eena nich soo leicht, soo aus ekj aul säd, de Chancen von waut von aula dee leichta sent, daut eena daut kjrieen kaun. Noch mol een Dokta fa, besonda wan du daut emma nu spieren deist, hey, hab ekj doa eent een Knubbel. Wan du een Knubbel hast, dan foa no een Dokta un saj nu, wuarom es dis Knubbel, waut deit dee, un es daut eefach een nutzloosa Knubbel ooda es daut een schlajchta Knubbel? Un wan je ea eena Kjräft finjen deit, je bosja kjennen see, je bäta kjennen see doa waut met doonen, je dolla es daut Jeläajenheit, daut de Menschen woaren äwaläwen, daut de Frues woaren äwaläwen. Un Brostkjräft es, to sajen see emma Frues, oba sea, sea selten noch mol daut kaun een Maun träfen. So, daut es doa dan noch wan, dee han veleicht nich jratre Brosten, dee han weinja Chance daut to kjrieen. Oba daut es doa wan dan noch de Brost area un dee han doa uk Tissue, daut kaun doa uk passieren, oba selten. So, wan een Mensch daut tiedich finjen deit, daut Kjräft, wan see daut tiedich utfinjen doonen, daut dee Kjräft han, wan daut bloos een, soo aus een Tube es, ooda daut Luschje es, ooda irjentwaut daut noch mau een kjlien bät es, dan woat jeweenlich met, dee kjennen dan operieren, ooda dee kjennen Radiation doonen, ooda dee kjennen Chemotherapie doonen, dee kjennen veschiednet, kjennen dee äwa däm doonen. Un doa woaren bie ons noch niee Dinja fa aunjeprooft om daut to doonen. Oba wan daut noch mau gaunz kjlien es, daut daut noch mau een sea kjlienet Dinkj es, dan woaren 99 Prozent Menschen, ooda Frues daut äwaläwen un uk noch fa de näakjste 5 Joa. Hia soo eene Statistik, waut hia soo es, waut ekj mie nu seenen deed, woo väl Menschen äwaläwen dit, un daut sajcht fa de näakjste, waut dee dan noch 5 Joa läwen doonen, nohäa, wan Kjräft, wan een Mensch eemol Kjräft jehaut haft, daut es leichta, daut dee fresch trigjkomen kaun. So, oba daut de Mensch 5 Joa lota dan noch läwen deit, daut es dan, wan daut gaunz aum Aunfank jewast es, un daut es bloos opp een kjlienet Städje, dan es 99 Prozent Chance, daut du 5 Joa wieda uk noch woascht läwen, daut du dien Kjräft best losjeworden un du woascht 5 Joa wieda noch läwen un gaunz okay sennen. Un wan daut dan aul soo es, daut haft sikj aul een bät vespreet, soo daut daut aul wieda es, daut daut nich bloos een kjliena Punkt es, daut aul een bät wieda jekomen es, dan es daut aul, wan daut dan bie de lymph nodes es. Waut heet lymph nodes opp Dietsch? Oba bat hia soo een kjlien bät wieda aun de Welt vespreet es, dan es doa noch 86 Prozent Chance, daut de Brostkjräft woaren loswoaren un 5 Joa wieda noch läwen. Wan daut ieescht sea väl wieda vespreet es, daut daut sea em Kjarpa utjespreet es un wieda jegonen es, dan es daut om 30 Prozent. So daut es dan, daut je dolla sikj daut vespreeden deit, je läaja es de Chance. In overall stages met soo overall es daut 90 Prozent Chance. Un so, daut sent von de mieeschte Dinja waut eena kaun doonen, toom daut väabieejen, uk waut daut es krakjt. Un soo aus ekj aul säd, wan eena Kjräft haft, Operation, Radiotherapy, Chemotherapie. Un doa es noch doa von Kjräft daut es, 'cause daut es, some es wan Hormonas, wan somehow, dit, un dit vesto ekj nich gaunz, dit kaun ekj nich äwa erkjlären, because waut ekj ieescht noch mol met dolla wada nu seenen uk. So doa es soo daut haft wan Hormonas, daut see met Hormonas een sien Kjräft kjennen bedeenen, or heelen. Un woo daut krakjt schaufen deit, weet ekj nich, oba jo, Chemotherapie, daut es soo daut jeft daut daut mea soo väl en dien Kjarpa doot. Dee hopen bloos daut see daut Kjräft kjennen dolla doot kjrieen aus daut äwaje daut Goode en dien Kjarpa. So, jo. Un anyway, hopentlich ha jie von dit Video wada waut lieren kunnen. Wan jie mea Froagen han, stalt dee wellich. Wan jie mea Information han, waut ekj ha vejäten to sajen, doot daut wellich en de Comentarios nenn. De aundre daut doa läsen un kjrieen kjennen. So, jo. Un dan seenen wie ons näakjstet Mol. Bye.